Kapado Angkuan Pilihan Muhammad, manggadang basa batuah, jambak gadang di anjuang tinggi, sandi andiko di dalam kampuang, ampuak di pangkai di nagari. Bak panui di tangah koto, urek tampek batelo, batang tampek basanda, dahan jo rantiang tampek bagantuang, daun nan rimbun tampek kito balinduang. Nan baurek limbago matang, nan badaun cupak jo gantang. Badaun rimbun di adaik, babuah kato nan bana, itulah niniak mamak. Angku-angku imam katik, labai pagawai, alim sarato jo ulama, sabagai sabuah bendang di dalam nagari, nan ka manjalehkan ka kito nama nan halal, nama nan haram, nan sah, nama nan bata, kok duduak baliau basamin kitab, tagak baliau bapatuah tantang agamo. Patuah baliau siang ka kito ambiak ka tungkek, malam ka kito ka baranta, iduik ka kito pakai, mati nan ka untuak kito tompang. Saterusnyo, kapado bapak-bapak cadiak pandai, tokoh-tokoh masyarakat, urang nan arif bijaksano, pasak jo tingkuak di nagari. Saterusnyo, kami hormati kapado urang tuo, Angku Sumarajo, Angku Dubalang Basa, Nah, salangkoknyo ibu-ibu bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, ringan tangan indak panakah. Pado maju suruik nan labiah, rambuik kacicak indak nyo mati, aluih kataruang patah tigo. Itulah ibu bundo kanduang kami. Karanggo batang kapeh, manti daun silasiah, balalai ka pucuak suaronyo. Indak tainggo jo babateh, umumnyo sagalo kito yang hadir dalam balerong dan di lua balerong, angku dapek balangsuang yang hadir pado saat kini, saluruhnyo samo-samo ambo hormati. Angku-angku hadirin, saisi balerong nangko. Lapun-balapun kain bajuri, singga kain dibacucuah, di lahia ambo nan tagak badiri, tapi pado batinnyo labiah daripado buluak basuntuak. Ambo nan bukan cadiak pandai, ilmu di Allah kasimpannyo. Kok suntuang beko ambo tolong dibilai, tando kito pangulu sandiko. Angku-angku hadirin yang terhormati, bari maaf ambo di angku-angku hadirin, niniak mamak ndak mungkin ka ambo aja manyambah, imam katik ndak mungkin ka ambo aja untuak basumbayang, alim ulama ndak mungkin ka kami aja mandoa. Pandeka ndak mungkin ka kami aja basulek. Oleh karena itu, Hei, Yung. Kalau Allah bapulang rindang anak manusia mati ka dabuah, ka dabuah. Kok gawa ambo tolong ditimbang, kok badoso ambo ampun nan labiah. Angku-angku, hadirin yang dihormati. Adapun dalam balerong iko kini, dalam tangan nan bagonggong, rajo nan balanggam, basa nan balingkuang aua, panghulu nan balingka tanah. Balingka tanah angku Datuak Gunuang Angso, Koto Tanjuang, Koto Kaciak di Batu Basa. Malang indak dapek kito tulak, ujuang indak dapek kito rayuah. Tatulak kito cando di nan, tarayuah kito cando di nan malang, tatulak kito cando di nan ujuang. Alah panjang langkah singkek umua daripado baliau, Datuak Gunuang Angso nan dahulu, lah bapulang baliau ka rahmatullah. Kita berdoa kepada Allah, semoga arwah beliau tempatkan oleh Allah tempat yang baik, diampuni segala dosa dan salah beliau, diterima segala amal ibadah beliau, dan kemudian anak cucu keluarga yang beliau tinggalkan diberikan kesabaran oleh Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Angku-angku, hadirin yang kami hormati. Baa sekarang iko kini? Dek kain Siti Tanjuang, sari pangganti mamak nan lah dahulu. Manuruik janjang adaik nan dipakai. Kok pulai bapangkek naiak, maninggakan riuah babuku, manusia bapangkek turun, maninggakan adaik di pusako. Ramo-ramo sikumbang janti, tapi endah pulang bakudo. Patah tumbuah ilang baganti, adaik pusako tetap kito paliharo. Ilang jalan baganti jalan, jalan baganti jo suaso. Lah ilang gadang, baganti bagadang. Kini di Dusun Tanjuang nan ka mambawo adaik pusako Angku Datuak Duriangso. Ukuah bujangko kok lai tarang, susunan niniak moyang kito nan manantukan riuah babuku, manantukan barih jo balabeh, sarato cupak jo gantang. Dek ulah kulek moloyang, usah disangko, intan usah disangko kulek kaco. Jan sampai mati limau dek binalu, cupak jan dipapek dek urang panggaleh, jalan jan diasak dek urang paladang, adaik jan diubah dek urang datang, agamo jan sampai dialiah dek urang pihak lain. Saudara-saudaraku yang bermati, adapun peringatan bagi seorang niniak mamak ataupun penghulu, falsafah pemakaian dek pangulu, pakaian dek pangulu dalam mulak ranah Minang. Kalaulah ambalau nan maratak ulu, puntiang tangga mato sabuah. Kayu kuluek mangandung aia, wapuaknyo sampai ka paluka, binasolah paruik nan di dalam. Kalaulah surang pangulu bapaham ka aia, alamaik ka sampik alam nan leba, dunia jo akiraik badan tabuang. Untuak pangulu nan kami hormati, elok nagari dek pangulu, rancak tapian dek nan mudo. Kalaulah kito lah mamacik ulu, pandailah manjago puntiang jo mato. Patutuah pamenan andai, marundam pamenan kato, jadi pangulu kok tak pandai, rusaklah adaik, kaum binaso. Adaik ampek, nagari ampek, undang pun ampek kito pakai. Cupak jo gantang kok tak dapek, muhak nan tigo ka tagurajai. Kalau tumbuah baladang kunik, dibawa urang ka Kuantan, pangulu pantang karano kunik, jan pulo manih dek karano santan. Anyo bapatu nan ka dipakai, jalan pasa nan ka ditampuah, bajalan luruih bakato bana, maukua disamo panjang, manimbang disamo barek, mambagi disamo adie. Tibo di mato jan dipiciangkan, tibo di dado jan dibusuangkan, tibo di paruik jan dicantukan, undang-undang kabanaran nan manjadi ukurannyo. Pikia palito hati, nanang saribu aka, murah jo maha di tampeknyo, barek jo ringan saukuran, raso jo pareso nan manjadi timbangannyo. Angku-angku, hadirin yang kami hormati, hakikat dari niniak mamak kok kito baco, rambak gadang dianjuang tinggi, didahulukan salangkah, ditinggikan sarantiang. Kok tinggi jan sampai ronjong bana, kok randah jan sampai enak bana. Tahu jo ranggeh ka malatiang, tahu jo unak ka manyangkuik, tahu jo bayang ka tasampai. Takilek ikan di lauik, batantu jantan batunangan. Ampek-ampek jadi salapan, ditambah duo mangko 10. Alun diresek alah dimakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Ingatlah, jo tubuah kok datang dari lantai, Hati-hatilah. Kok galodo, kok iyo tibo dari ilia. Tugas dan kewajiban dari niniak mamak kok kito baco. Kusuik nan ka manyalasaikan, karuah nan ka manjaniahkan, uang nan ka mancari, muluih nan ka manyalami, jatuah nan ka manyambuik, kok hanyuik nan ka manunjuak. Bamain jo undang-undang, manjago sanak jo kamanakan, mamaliaro nagari, adaik sarato jo pusako. Adopun larangan, surang niniak mamak ataupun pangulu, mambayuah mamerah mato, mahariak maitam tanah, mangusiangan tangan baju, manjinjiang batuntuangan, balari-lari di labuah nan rami di pasa nan bolang, mamanjek manggagai-gagai, itu pantang dek surang niniak mamak. Urang tuo nan kami hormati, waktu juo nan mambatasi kito. Sakadar itu nan barangkali yang bisa kami sampaikan. Semoga ado hikmah dan manfaat bagi kito nan basamo. Mulai pasan surat sarantau atau pati ambalau nan kito lapeh, tapi pado batinnyo pasan amanah untuak kito nan basamo. Pado baladang ka Padang Panjang, elok ka sawah di Pandiko, sinan kayu kalek kadang babungo. Kok barantang tantu nambah panjang, elok kito pinta nak musingkek, ambiaklah sajo nan ka paguno. Alang bakecek dibari makan, barilah makan kaduo-duonyo, sangkak bagantuang-gantuang juo. Panjang jo singkek lah kito usahokan mampaulehkan. Kok alun sampai apolah dayo, tolong dek Angku Angku babicaro. Akhirnyo, dengan mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Saya berjanji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada hari kini, Senin, tanggal 8 Desember 2025, di dalam balerong Angku Datuak Jolong Aso, maka Edison Panjuang resmi dikukuhkan sabagai Datuak Jolong Aso dalam payuang suku Tanjuang Koto Kaciak Batu Basa, dan Perianto sabagai paningkeknyo. Mulai saat itu kini, siapo sajo yang dengan sangajo di labuah nan rami di pasa nan bolong, manyabuik namo, mahino, atau malecehkan gala pusako adaik yang nyo bao, mako dapek dituntuik sapandang adaik Angku Datuak Jolong Aso. Tangan nan kancang daun mangkua, muluik talampek amuah tantangannyo, tangan tajambo tantu ka mamulangan, kaki tataruang tantu ka mainan, manuruik adaik Angku Datuak Jolong Aso. Angku-angku, hadirin tamu undangan yang berbahagia, sampai di siko pertemuan kito buek samantaro. Di lain waktu dan suasana kito basuo baliak. Kok ado suaro nan patah, bisa simpan di dalam peti. Kok ado kato nan salah, bisa simpan di dalam hati. Kok indak dikasau lakeknyo atok, indak dirasuak panjanjiawan. Kok marauk ambo talampau runciang, kok manabang ambo kok talampau ka pangka, tasingguang ka naiak, tabigi dek ka turun, nan akan manjadi basandi doso dek kito. Kapado Allah, ambo minta ampun. Kapado sidang nan rami, ambo minta maaf. Akhirnyo, Burung Irian, burung cendrawasih. Cukup sekian dan terima kasih. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf segala kekurangan. Akhir kata, kami sudahi dengan maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.